Nyob zoo peb cov kwv tij Hmoob thiab cov ntseeg Vajtswv, kuv yog xib hwb Nyiaj Kuam Vaj. Hnub no kuv xav los tham txog President Trump ob tug tub txib xub xub thawj uas lawv pom zoo, cov Senate pom zoo confirm rau nws, ok. Qhov no ua ib qho rau koj thiab kuv peb kawm txog peb lub neej thiab. Tus thib ib yog Marco Rubio, nws yog tus Secretary of State, tus yuav sawv cev teb chaws Amelikas teb no hais txog sib ua phooj ywg rau lwm teb chaws, nws yog tus tawm sab nraum teb chaws. Ho tus thib ob yog Pete Hegseth. Pete Hegseth yog tus Secretary tus los saib xyuas cov thab ham tag nrho, Secretary of Defense. So qhov kuv xav tham mas kuv xav kom koj thiab kuv peb zoo siab rau peb lub neej xwb, ok. Nyob li Marco Rubio mas nws yeej yog ib tug US Senator yav tas los, tam sim no los nws qhuav ob peb hnub tas no ces nws yog, ok. So cov US Senator 100 leej no yog cov yuav los pom zoo thiab tsis pom zoo cov neeg uas tus President xaiv los ua nws cov, lawv hu ua cov cabinet los yog cov secretary ntawd, ok. Rau qhov Amelikas txoj kev cai mas yog li ntawd, tus President yog tus nominate, tus xaiv cov neeg los ua hauj lwm rau cov department ntawd, tiam sis tsis yog nws cia li xaiv xwb cia li tag ntawd. Cov loj loj ntawd mas yuav tsum yog cov lub Senate ntawd lawv pom zoo thiab, 51% pom zoo thiab no, ok. Ntawm 100 leej ntawd. So qhov no yog ib qho zoo rau peb teb chaws Amelikas teb thiab, tiam sis lawv muaj kas mws thiab, lawv muaj kas mws, ok. Rau qhov peb nkag siab tias cov Republican tam sim no lawv 53 leej, ho cov Democrat yog 47 leej xwb. Ces yog li ntawd, yog cov Democrat ntawd lawv tau li ob leeg los peb leeg ntxiv xwb, ces lawv twb 50 50 lawm ces yeej nyuaj rau qhov President Trump nws yuav nrhiav tsis tau nws cov neeg los ua hauj lwm, ok. So kuv pib qhov no ntej. So yog li ntawd, Senator Rubio nws ib txwm yeej yog ib tug US Senator tau ob peb term tas no los lawm. Ces nws cov phooj ywg uas nyob hauv cov Senate hauv yeej yog tib co nws ua hauj lwm yav tas los xwb. Ces zoo li thaum lawv nug nws thiab thaum lawv yuav pov npav rau nws no, lawv 100 leej pov npav no, yeej yooj yim tag kev rau qhov tias nws yeej yog lawv phooj ywg lawm. Nws yog phooj ywg ces 99 leej pov rau nws. Ces 99 leej pov rau nws ntawm 100 leej, yog ua cas 99 leej? Rau qhov nws twb yog ib tug ces nws pov tsis tau rau nws, ok. So yog li ces yeej yog tag nrho los yog, so cov Democrat lawv yeej pov rau nws rau qhov yog kev phooj kev ywg, ok. So yeej yooj yim rau nws. Nws yog tus first one, tus xub thawj uas cov Senate confirm los yog pom zoo rau President Trump ib tug neeg los saib qhov hauj lwm no ntawd. Ces tus thib ob yog hnub no, hnub no yog lub 1 hlis vas thib 25, ces hnub no nws nyuam qhuav tsa tes. Tag kis sawv ntxov no tsa tes nws txoj hauj lwm, tab sis mas nag hmo yog Friday, thaum ib tag hmo ntawd lawv mam vote, lawv mam pov npav ntawm 100 leej neeg ntawd lawv mam pov npav, ok. So Pete Hegseth yog leej twg? Pete Hegseth nws yog ib tug yav tas los nws mus ua thab ham thiab, tab sis nws twb tsis tau cov xab loj loj thiab na, ok. Nws twb tsis yog colonel, nws twb tsis yog nais phoo thiab na, nws yog cov niag hauv qab no xwb na. Nws kuj yog ib tug thawj coj thiab tiam sis yog cov hauv qab no xwb. Ces tom qab no ces nws los ua ib tug nyob hauv TV, Fox News, thiab los tham txog ntau yam thiab. Tab sis thaum nws los tham hauv Fox News thiab, nws yeej sib sib zog txhawb nqa cov thab ham, nws muaj cov koom haum pab cov neeg thab ham uas lawv rov qab los vaj los tsev es nyuaj nyuaj siab rau lawv thiab. So Trump nws yog ib tug phooj ywg zoo rau Trump thiab. So Trump thiaj li xaiv nws los ua tus Secretary of Defense. Tiam sis lawv muaj ntau ntau yam, ib txhia neeg hais tias nws tsis xav kom poj niam los ua thab ham no ces nws tias nws xav kom lawv ua thab ham tab sis mas tsis yog mus ua rog kiag xwb, rau qhov tias ua rog ntawd nqa khoom hnyav hnyav thiab ua tej yam hnyav ces qhov ntawd yuav tsum rau cov txiv neej xwb, poj niam yuav tsum yog ua thab ham tab sis mas ua cov sib zog li ntawd xwb. Ces muaj ntau ntau yam thiab li yog nej xav, nej mloog lawv qhov testimony no mas muaj cov poj niam mas tsis nyiam nws rau qhov tias nws kuj tham hluas nkauj thiab, nws kuj tham hluas nkauj thiab, tab sis nws kuj tsis tau nrauj nws poj niam thiab, ces nws kuj ho nyiam haus dej haus cawv thiab, lawv hais tias nws nyiam haus dej haus cawv thiab. Ces tej no yog ib qho ua rau ib co senator lawv tsis comfortable rau nws. Tiam sis txawm li cas los kav liam, peb nkag siab lawm tias kas moos kas moos na, ok. Txij qhov mus tod peb yeej pom hais tias cov Democrat rau 47 leej ntawd yeej yuav vote no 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 tas li rau President Trump cov nominee na, ok, rau qhov nws qhov kas moos. Tiam sis tsuas yog qhov hais tias 53 leej uas ntawm Republican ntawd puas muaj ib ob tug los yog tshaj ntawd yuav vote no rau xwb, ok. So zaum no yog zaum first time, tus thib ob tiam sis twb yog first time uas cov uas Republican peb tug ntawd lawv vote no, ok. Ces thaum lawv vote no no ces yog 50 thiab 50 lawm, ces tsis yeej, ok, tsis yeej. Tiam sis lawv txoj kev cai mas lawv ho tias tus vice president nyob li Trump tus laus ntawd, nws yog tus los vote qhov break qhov tie, los yog vote qhov hais tias seb nws yog yes yog no, ib tog no yog 51 leej leej no, ok. So nyob no peb yeej paub lawm tias vice president nws yeej yuav vote yes, rau qhov qhov no twb yog Trump tus neeg Trump xaiv los ces twb yog tus neeg nws xaiv los yog thiab. So nag hmo thaum tsaus ntuj ces yes, tus vice president nws yeej vote yes rau qhov 51 leej thiaj li yeej lawm, ok. So qhov no qhov kuv xav nrog koj thiab kuv peb sib tham qhov tias koj thiab kuv peb ua lub neej no, peb ua peb lub neej yooj yim li Marco Rubio, es tag nrho sawv daws yeej thaum lawv nug yus cov question los lawv nug cov uas lawv, txawm cov Democrat los lawv yeej respect yus, lawv nug cov zoo xwb, ces yus teb yooj yim rau qhov tias cov ntawd yeej cov phooj ywg rov qab nug yus xwb. Neeg yooj yim ces thaum kawg txhua tus yeej pov npav rau yus, ces zoo li neeg yooj yim tag kev, ok. Los yog koj thiab kuv peb xav ua lub neej zoo ib yam li Pete Hegseth, yus tus sab nraud, yus tus sab nraud yus twb muaj teeb meem thiab, yus muaj qhov zoo thiab tiam sis yus muaj tej qhov phem thiab. Ces yus cov yeeb ncuab mas lawv tsis hais txog yus qhov zoo na, lawv hais txog yus qhov phem li hais txog yus qhov phem xwb na. Ces thaum kawg yus pab neeg kiag los tus puav nyob li peb leej neeg ntawm cov Republican yeej tseem vote no rau yus thiab. Lub neej twg lub neej koj xav ua ntawm koj lub neej no. Qhov no kuv hais rau peb cov ntseeg Vajtswv, txawm tsis ntseeg Vajtswv los ib yam, lub neej twg lub neej koj xav ua ntawm yus lub neej, lub neej yuav yooj yim li Marco Rubio los yog lub neej uas yus sib sib zog ua kom tau es xyov puas tseem tau thiab, nyob li ib yam li Pete Hegseth ntawd. Thaum pib xwb twb yeej muaj teeb meem tuaj lawm, thaum hnov tias Trump nominate Pete Hegseth ntawd xwb twb muaj teeb meem lawm. Ho thaum lawv nominate Rubio xwb ces twb yeej tsis muaj teeb meem. So koj thiab kuv peb xav ua lub neej zoo li cas? Kuv xav tias cov coob peb yeej xav ua lub neej yooj yim es txhua leej txhua tus yeej yus cov phooj ywg ces yus paub tias lawv yeej vote rau yus, lawv yeej pov npav rau yus. Nyob yog peb ua thawj coj ntawm peb cov Hmoob yuav sib tw ua 18 xeem, puas sib tw ua pab thas nrau zej zog li cas los kav liam, yus yeej paub tias cov neeg yuav tuaj pov npav yeej yog yus cov phooj ywg, ces yus yeej caw lawv tuaj ces lawv yeej pov npav rau yus, lawv yeej tsis hais txog yus qhov phem li rau qhov yus phooj ywg lawm. Los yog koj xav ua lub neej uas hais tias yus yeej muaj qhov phem qhov zoo thiab es yus tsis yog lawv phooj ywg, es txawm yus cov phooj ywg kiag los tej tus lawv tseem ntxeev siab qees rau yus nyob yog li peb tug Republican ntawd, lawv tseem ntxeev siab rau yus qees thiab. Lawv yog yus Hmoob Vaj, nyob li kuv yog Hmoob Vaj, yus cov Hmoob Vaj los peb tug ntawd los yeej tseem, yus tsis paub tias thaum kawg lawv vote li cas, tab sis thaum kawg yus mam paub tias lawv yeej tseem vote no rau yus thiab. So muab xav los ntawm kuv lub neej kuv xav los tias qhov kuv zoo siab tshaj plaws mas yog qhov nyuaj nyuaj na, qhov yooj yim. Yooj yim mas lub sij hawm yus zoo siab, tab sis thaum koj muab rov qab mus xyuas yus neej yav tas los qhov yooj yim ntawd tsis good. Qhov nyuaj nyuaj yog qhov good. Qhov nyuaj nyuaj yog qhov yus los tau, yus los tau, yog tsis tau lawv twb yog los muab yus rho tawm qhov ntawd es thaum kawg los yus thiaj tau. Qhov ntawd yog qhov yus sib sib zog yus lub neej. Yus sib sib zog yus lub neej rau qhov yus paub tias muaj ib co neeg twb yeej tsis txhawb nqa yus, ib co txhawb nqa, ib co tsis txhawb nqa, ib co yeej xav tos ntsoov hais tias yog koj ua yuam kev ces lawv muab koj foob kiag, lawv hais phem kiag koj xwb. Yog muaj li ntawd ua rau yus lub neej, yus ua neeg ncaj ncees zog me ntsis, yus sib, txawm tau yam hauj lwm twg los koj sib zog ua me ntsis. So koj thiab kuv peb lub neej yeej zoo li ntawd na, ok. Peb tus Tswv Yexus lub neej los yeej zoo li ntawd. Koj saib peb xav txog thaum kawg Tswv Yexus lub neej li cas? Cov coob uas nws hlub hlub lawv yav tas los ntawd, lawv tsis kam muaj ib tug tawm suab li na. Lawv tsis muaj ib tug tawm suab li. Thaum uas tus governor, Roman tus governor es nws muab Yexus thiab ib tug neeg raug txim ntawd los rau lawv, rau qhov tias txog lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm thaum uas hais tias txog cov neeg Israel ntawd lawv lub sij hawm Passover ntawd ces tus nom tswv ntawd nws ua li yav tas los tias nws ua ib qho rau lawv zoo siab, nws yuav tso ib tug neeg raug txim tawm na. Ces tus nom tswv ntawd nws yog neeg txawv teb chaws xwb ces nws pom hais tias Yexus tsis tau ua txhaum dab tsi na, ces nws tsis xav txiav txim hais tias Yexus lub txim yog lub txim tuag thiab na. Ces nws thiaj li muab Yexus thiab ib tug neeg raug txim Barabbas ntawd los nyob ua ke. Es nws hais tias kuv tsis kov na, tiam sis kuv cia rau nej txiav txim nej ntawd na. Nej cov neeg Israel nej txiav txim nej tias ob tug no, tus twg yog tus nej yuav xaiv kom dim lub txim, ces tus thib ob ces mam muab tua kom tuag no. Peb muab xav los Tswv Yexus lub neej nyuaj tau npaum ntawd. Peb xav hais tias tag nrho cov neeg uas coob coob hauv twb yog cov Tswv Yexus pab lawv zoo mob zoo nkeeg, dig qhov muag, mob ruas, ib co twb yog Yexus cov thwj tim 12 leeg kiag ntawd, thwj tim kiag ntawd na. Es thaum lawv coob coob nyob hauv lub sam thiaj hauv es tias nej qw na, nej qw es seb cov twg yog qw coob tshaj plaws no na. Tu siab kawg kiag kwv tij, cov coob yog cov qw rau Barabbas. Txawm lawv twb tsis paub Barabbas los lawv qw rau Barabbas, lawv tsis qw rau Yexus. Rau qhov Yexus yog ib tug neeg uas nws xav tau li cas nws hais li ntawd. Xav tau li cas mas yog leej twg ua phem nws yeej hais phem kiag. Nws thuam cov thawj coj, nws thuam cov xib hwb, nws thuam cov neeg ua phem. Ces yog li ntawd cov xib hwb yog cov thawj coj lub sij hawm ntawd, ces cov xib hwb yog cov ua kas muab, cov xib hwb kom tag nrho cov neeg cov coob ntawd yuav tsum qw rau Barabbas lub npe, es tsis txhob qw rau Yexus lub npe, rau qhov tias cov xib hwb twb yog cov xav kom Yexus yog tus raug txim, cov xib hwb twb yog cov muab Yexus mus rau tus nom tswv ntawd tias koj yuav tsum muab nws tua na. Ces yog li ntawd peb nkag siab lawm tias thaum kawg cov coob yog cov muab lub npe Barabbas no, ces cov tsawg kuv tsis paub tias xyov Yexus cov thwj tim puas qw Yexus lub npe li thiab na, tej ntshai lawv ntshai qw thiab na, rau qhov peb nkag siab mas tus uas Yexus hlub tshaj plaws, tus thwj tim lub npe hu ua Petus lawv Peter ntawd, nws twb tsis kam lees yuav Tswv Yexus na. Ho tsis Tswv Yexus cov thwj tim los khiav nkaum lawm khiav nkaum lub sij hawm xwb na, rau qhov lawv ntshai tias yog neeg ua phem rau Yexus li ntawd ces nom tswv ua phem rau Yexus ces tej nom tswv yuav nrhiav lawm thiab no na. Ces tej lawv twb khiav nkaum tag na. So peb cov ntseeg Vajtswv, nej xav tias lub neej twg yog lub neej zoo? Lub neej yooj yim li Marco Rubio los lub neej nyuaj nyuaj li Yexus lub neej? Mas peb cov ntseeg Vajtswv peb xav hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv no mas yuav yooj yim na. Los ntseeg Vajtswv mas lub neej yooj yim tag kev lawm, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis txom nyem. Mas siab dawb siab zoo, yus cov phooj ywg tom church mas tib co siab dawb siab zoo lawm xwb, mas tsis muaj kev nyuaj siab li lawm. Los ntseeg Vajtswv kiag xwb mas lub neej kaj siab lug. I don't understand. Kuv tsis nkag siab qhov tias nej ho nkag siab li cas. Es txoj kev ntseeg Vajtswv no li ntawd los? Peb tus Tswv Yexus yeej hais meej rau peb lawm tias lub neej txom nyem, lub neej nyuaj siab ntawd yog qhov koj yuav tau txoj koob hmoov zoo nyob saum lub ntuj ceeb tsheej. Vim tias peb tus Tswv Yexus nws xaiv txoj kev nyuaj, nws tsis yog xaiv txoj kev yooj yim. Peb nco qab tias thaum Tswv Yexus nws yuav raug txhom ntawd, es nws mus lub zos ntawd na, nws tsis tas mus lub zos ntawd na, rau qhov nws paub lawm tias mus lawv yuav txhom nws na, nws khua muag lawm lub zos na, tab sis nws tseem mus lub zos, nws paub tias mus lawv yuav txhom lawv tua nws. Thaum hmo lawv tuaj txhom nws ntawd, nws nyuaj siab kawg kiag raws li Vajtswv phau ntawv hais na. Ib tag hmo nws mus nyob, lawv mus zov tom ib qhov chaw, nws mus thov Vajtswv Leej Txiv peb zaug nkaus, rau qhov nws tsis xav mus qhov kev nyuaj ntawd na. Nws xav mus txoj kev ib nyuag yooj yim zog me ntsis, es nws mus thov Vajtswv Leej Txiv peb zaug, Vajtswv tsis teb nws li. Nws hais tias, puas muaj lwm txoj kev na kom ib nyuag yooj yim zog me ntsis na? Zaum ib los Vajtswv tsis teb. Nws rov qab los nrog nws cov thwj tim nyob ib pliag, nws rov qab mus, zaum ob los Vajtswv tsis teb, zaum peb los Vajtswv tsis teb nws qees tib si thiab. Thaum kawg Tswv Yexus hais li cas? Cia ua li koj siab nyiam, txhob ua li kuv siab nyiam. Yexus tu siab kiag. So txoj kev tu siab ntawd tsis phem phem. Peb cov ntseeg Vajtswv peb ntshai txoj kev tu siab. Txoj kev tu siab tsis phem. Nyob li Pete Hegseth ntawd, kuv mloog hnub no lawv muab nws tsa tes ntawd, muaj ib txhia hais tias, koj mas twb yuav luag tsis yeej, yog tus vice president, vice president yog tus kom nws tsa tes thiab na, muab nws tsa tes hais nws ua hauj lwm ncaj ncees thiab. Tus vice president no hais rau sawv daws hais tias, lawv hais tias nws twb yuav luag tsis yeej, yog kuv tsis pov npav rau nws ces nws swb kiag. Tiam sis qhov ntawd yog qhov zoo dua. Yog koj lib kis las los koj sib tw nrog neeg dab tsi, es koj yog tus keej tshaj plaws yooj yim xwb koj yeej lawm, qhov ntawd tsis muaj nuj nqis. Tab sis koj twb yuav luag swb es thaum kawg kiag twb tshuav li ob peb second, nyob li peb xyuas lawv play football, ob peb second lawm xwb es koj mas sij koj mas yeej kiag es koj nyuam qhuav yeej ib point los ob point los peb point kiag ntawd xwb. Qhov ntawd yog qhov zoo siab tshaj plaws. Qhov zoo siab tshaj plaws, qhov thaum kawg es yus yuav luag swb, cia li yeej kiag, qhov ntawd mas neeg mas zoo siab tshaj plaws rau koj, koj tus kheej los zoo siab tshaj plaws rau koj hais tias yog koj tsis sib zog npaum li ntawd koj yeej tsis yeej tiag tiag. Qhov ntawd qhov ua rau yus zoo siab tshaj plaws. Peb tus Tswv Yexus los thib yam nkaus, nws mas uv nyuaj kawg kiag, qhov ntawd nws yeej muaj hwj chim hais tias yog nws ua xij yog lawv tuag tag los tau. Muaj cov neeg tseem tias koj twb yog Vajtswv tus tub, koj twb muaj hwj chim los tau npaum cas koj tsis pab koj tus kheej na? Ua cas tus Tswv Yexus mas yeej yuav luag pab nws tus kheej kom nws dim nyob saum ntoo khaub lig. Thaum kawg kiag Tswv Yexus lub, nws txoj sia yuav tu, Tswv Yexus yeej tu siab kawg kiag na. Txoj kev tu siab tsis phem. Tswv Yexus tu siab kiag, Tswv Yexus tias, Leej Txiv, koj nyob qhov twg na? Koj nyob qhov twg ces koj tsis pom kuv li no? Lub sij hawm ntawd Vajtswv tsis nyob qhov twg, tsis muaj cov angel, tsis muaj neeg li, tsis muaj leej twg li na. Ntuj los tsis qhib lawm, cov neeg los tsis qw rau nws li na. Es Yexus yeej tu siab qhov tias, Leej Txiv, ua cas koj tso kuv tseg? No. Tab sis thaum Yexus lub pas yuav tu no Yexus tias, Kuv ua koj txoj hauj lwm tiav na. Kuv ua koj txoj hauj lwm tiav lawm na. Kuv ua koj txoj hauj lwm tiav lawm. Txoj hauj lwm tiav yog dab tsi? Uv raug txim, raug nkaug, raug nplawm, raug ntaus, raug ntsiav, raug cem, raug thuam, raug lawv muab tua li no. Uv, kuv uv dhau lawm na, kuv ua tiav lawm na. Ces Tswv Yexus tuag lawm. Koj thiab kuv peb ua neej na, peb yeej tsis Vajtswv li yam peb xav kom yooj yim, peb xav kom Vajtswv, thov Vajtswv, peb xav kom peb txhob muaj mob muaj nkeeg, kom peb lub neej muaj nyiaj muaj txiaj, kom peb neej zoo, kom tej me tub me nyuam txim txiaj, kom peb lub neej mas txhob raug plaub raug ntug. Cov ntseeg Vajtswv na, mas leej twg ib nyuag plaub raug plaub raug ntug ib yam li Yexus xwb mas peb hais tias tus ntawd mas yog Vajtswv rau txim rau nws na. Es Vajtswv puas rau txim rau Yexus? Thaum kawg Yexus tsis muaj ib tug phooj ywg li. Xyov koj thiab kuv peb lub neej, peb xaiv qhov yooj yim los peb xaiv qhov nyuaj? Kuv muab xav xav los kuv lub neej yeej muaj tej lub sij hawm yooj yim kawg rau kuv thiab. Kuv yeej ua tsaug rau cov neeg uas pab lub neej yooj yim rau kuv, kuv yeej ua tsaug. Tab sis kuv yeej zoo siab tshaj thaum kuv lub neej nyuaj. Muab xav los tam sim no xwb na, koj thiab kuv peb yeej tsis xav ntsib lub neej nyuaj li, rau qhov tias thaum lub sij hawm yus ntsib lub neej nyuaj ntawd sab sab yus na. Tab sis qhov tseem ceeb tsis yog qhov, qhov tseem ceeb qhov thaum dhau kiag na, qhov thaum dhau kiag no qhov ntawd yog qhov yus muab xav los hais tias wow, txawm kuv yog ib tug neeg twb tsis dawb dawb huv twb tsis zoo phem phem los ua cas tseem muaj neeg xaiv kuv thiab. Es kuv yeej tsis yog yeej tag nrho txhua txhua lub suab, kuv yeej yog yeej tim tib lub suab uas break qhov tie ntawd xwb. Yog li ntawd kuv yuav tsum siv zog ua kuv lub neej. Kuv yuav tsum tsis txhob tu siab rau cov neeg uas lawv vote no rau kuv. Kuv tsum tsis txhob xav txog cov neeg tsim txom kuv, tsis txhob xav txog cov neeg thuam kuv. Sib tw xwb peb lub neej no na. Txhua hnub txhua hmo no peb yeej sib tw ua neej xwb. Es kuv yuav tsum txhob ntxub cov neeg uas lawv cem kuv, lawv thuam kuv, ib yam li peb tus Tswv Yexus. Kuv muaj xyuas kuv lub neej lawm. Kuv xav li ntawd na, ok, kuv xav li ntawd. Yog nej ib txhia paub kuv lub neej, tej zaum nej yuav muaj cov paub kuv lub neej thaum hluas mas tej zaum yuav nkag siab tias kuv siv zog kuv lub neej li cas. Nej cov paub kuv thaum laus xwb, yog nej tias cas kuv lub neej yooj yim tag npaum no. Tiam sis kuv ua tsaug rau kuv lub neej thaum hluas ntawd, txom nyem, nyuaj nyuaj siab, yuav siv siv zog ntawd, yuav luag tsis dhau ntawd, twb yuav luag tsis tau tuaj Amelikas teb thiab, ok. Muab xav los muaj ntau ntau yam. Es koj xav txog koj lub neej na, peb cov ntseeg Vajtswv na, ok. Xav txog koj lub neej, cov tsis ntseeg Vajtswv los ib yam, xav txog koj lub neej hais tias koj nyiam qhov yooj yim los koj nyiam qhov nyuaj. Ntu no kuv pom peb cov neeg cov coob sawv daws nyiam qhov yooj yim, tab sis txhua txhua tus, raws li peb pom thiab raws peb xav, cov neeg yooj yim no yog cov neeg puas tsuaj tag. Txawm lwm tus tsis ua rau puas tsuaj los nws tus kheej rov qab ua rau nws tus puas tsuaj na. Rau qhov nws xav tias yooj yim, yooj yim ces nws cia li tsis sib haum neej los nws cia li ua lub neej liam dog dig, ces nws xav tias thaum nws ua lub neej liam dog dig no ces ntshe nws cov phooj ywg thaum ub uas coob coob tus txhawb nqa nws vote rau nws ntawd los yog txhawb nqa nws no, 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 no. Thaum lawv pom koj lub neej liam lawm ces lawv khiav tag. Ces Vajtswv los khiav tib si, Yexus los khiav tag tib si. Peb cov ntseeg Vajtswv cov khav theeb hais tias Vajtswv mas txhawb txhawb nqa kuv lub neej mas kuv mas nplua nuj, kuv mas tsis muaj mob muaj nkeeg, kuv tej me tub me nyuam txim txiaj, kuv lub neej mas leej neeg txim txiaj, txhua zaus mas sawv daws xaiv muab kuv ua thawj coj tag li xwb. Cov ntawd los cov lub neej yooj yim, rau qhov peb tus Tswv Yexus lub neej tsis yooj yim. Es yog peb ntseeg Vajtswv, peb yog ib tug xib hwb, peb yog ib tug thwj tim, peb xav kom tau lub neej yooj yim xwb no ces be careful, ok? Be careful, laj vaj na, ok? So, thov Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus, es kom peb xav txog peb lub neej zoo, sib ntsib dua.